Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuihni June thla ni 11 hrang thuthang thannak kan nei ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nak in in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. CDF Kanpalet le ralhrang kah-awknak ah ralhrang mi 15 a mal bik an thih thu. Kanpalet ah ralhrang pawl in mipi kilhimtu pawl an nor vivo ih June thla ni 10 ah CDF Kanpalet le ṭangtlang pawl thawn sunvu deuhthaw an kap aw tiah theih a si. Ralhrang pawl in Coṭhuh saklam ihsin 120 mm le Mindat Khalaya 274 ihsin 120 mm in vei tam zet an vun kap. Kah-awknak ah ralhrang lam ihsin mi 15 hnak ih mal lo an thi, mi 30 hnak ih tam in hriam an tuar tiah CDF Kanpalet in an tarlang a si. Ralhrang le mipi kilhimtu ṭangtlang pawl hi zing nazi 7 ihsin nazi 9 tiang veikhat, sun nazi 1 le minit 15 ihsin simlam nazi 4 tiang veikhat tin veihnih nasa zetin an kap aw. CDF lam ihsin mi pahnih in hriam an tuar tiah theih a si. Ralthuam a bang awk lo hleiah minung thazaang khal an thlau aw tuk ih CDF Kanpalet le ṭangtlang pawl in CDF Kanpalet Battalion 2 Vakok sakhan an suahsan tiah an tarlang a si. June thla ni 9 khalah ralhrang le mipi kilhimtu pawl cu zing nazi 10 ihsin 11 tiang veikhat, simlam nazi 5 ihsin 6 tiang veikhat tin veihnih an kap aw. Ralhrang lam ihsin mi pakua an thi ih hriamtuar an tam. Kah-awknak ruangah kiangkap khua ih tualsungmi pawl cu beunak hawl in an tlan ih nikhua sia lakah hramlak ah an beu tiah theih a si. Wetlet peng Chawngmitu khua ah ralhrang in inn 100 hnak ih tam an urkang thu. Sagaing ramṭhen Wetlet peng Chawngmitu khua ah June thla ni 9 zan nazi 6 le minit 45 ah ralhrang pawl in inn 100 hnak ih tam an urkang tiah tualsungmi pawl in an sim thu Mizzima in a tarlang. Inn 150 hrawng a um ih inn 20 hrawng lawng a tang. Khuasung ih um kum 80 luan nutar pakhat khal meisa kang in hriam a tuar. Ralhrang pawl in nunau pathum an kap ih pakhat cu a ke ah a ngah, pakhat cu a pum ah a ngah, pakhat deuh khal a ban ah a ngah. Lo hnaṭuan caan a si ih bang zetin hnaṭuannak ihsin kan tlung. Zan ah ralhrang pawl mawṭaw thawn an ra ih meithal an kap. Khuasungmi pawl zianghman la man loin kan tlan thluh tiah tualsungmi pakhat in a sim. Ralhrang in inn an ur ruangah Chawngmitu ih caw 40 hnak ih tam le me 38 hrawng an kangthat. Zan nazi 8 hrawngah ralhrang pawl in khua an suahsan sal tiah a sim bet. Atu fangah Chawngmitu khua ih tualsungmi pawl ei in bomnak an ṭul tiah theih a si. Insein thawnginn ah nunau pawl tidai in ding an pek duh lo thu. Yangon Insein thawnginn ah ramkhel ruangih nunau thawngtla pawl umnak building hrekkhat ah thuneitu pawl in tidai in ding an pe duh lo ih thianfainak hrangih an hmanmi tidai an in tiah thawngtla vetu in a sim thu RFA in a tarlang. Naupai thawngtla pakhat khal thawnginn thuneitu pawl in a caan khel in a nau neih ding sizung ih an hruai duh lo ruangah a nau a siat. Curuangah May thla ni 21 ah ramkhel ruangih thawngtla pawl in thawnginn sungah lungawi lonak langter in duhphornak an tuah. Cutivek ih duhphornak an tuah hnuah thawnginn thuneitu pawl cun in ding tidai an pe duh nawn lo tiah hmin tarlang lo thawngtla vetu in a sim. Atu fangah ek in tidai hmanmi an in, duhphornak an tuah ihsin in ding tidai an pe nawn lo tiin an sim. Thawnginn khaan pakhat ah ramkhel ruangih thawngtla mi 60 ihsin 70 karlak an ret. An zaten ek in tidai an in tiah a sim. Tidai in ding an pek duh nawn lo ruangah thawngtla nunau mi 70 hrawng in thianfainak tidai an in. Ramkhel ruangih thawngtla nunau pakhat cu a sungdok ih natnak dangin a tlak bet tiah a sim. In ding tidai an pek duh lomi thawn pehpar in thawnginn hotu thusim theinak ṭuanvo neitu U Khin Shui cu RFA in phone in thusuh fiang tum in an pehtlaih nain an biatlang thei lo a si. Insein thawnginn sungih khaan fate sungah minung tam zet an um. Tidai bualnak ding khalah a tlar in an tlar aw. Thawsa zet lakah tet zet ih an it lai zuk khal April thlacem lamah Reuters in an rak tarlang. Ihnak ding fangfang hmun ngah dingin paisa pek a ṭul hleiah hardamnak lam tuamhlawmnak khal pek a si lo ih natnak khal a tam zet tiah thawngtla suakmi pakhat sirhsan in thuthang ah an tarlang a si. Ralhrang in thuneihnak an lak kum khat luan sungah ram pumhuap ah mi 10,998 an kai zo tiah theih a si. Myanmar ram ah milai covo palbetnak nitin tein a luar, tiin NUG Wanji in a sim thu. Switzerland, Geneva khuapi ih an tuah dingmi milai covo thurelkhawmnak ah Myanmar ram cu nikhat hnu nikhat milai covo dan buarnak a luar sinsin. Curuangah a hleice in thupi ah ret ih tuah dingin Czech ramleng Wanji sangtu Jiri Kuzak hnenah NUG milai covo Wanji U Aung Myo Min in a forhfial a si. Czech ramleng Wanji zung, Czech Republic ramleng Wanji sangtu Jiri Kuzak le NUG milai covo Wanji U Aung Myo Min an tonawknak ah a forhfialmi a si. Ko Jimmy, Ko Phyo Zeya Thaw le democracy lamzin cangvainak ih teltu hrekkhat pawl thi dingin ralhrang in thu an ṭhensakmi telin Sagaing ramṭhen sung le Myanmar ram pumpi ah tualsungmi an that ih inn tam zet an urkang thu pawl tetti thawn U Aung Myo Min in a sim thu theih a si. Min Aung Hlaing in Myanmar ram thuneihnak a lak ruangah bursum leilawnnak ruahman theih lo tiangin a tlaksiat thu thannak kan nei ding. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing in thuneihnak a lak ruangah Myanmar bursum leilawnnak ruahman theih lo khawp ih a tluksiat ruangah World Bank cun Myanmar ram cu report ca ihsin a hlon thu an tarlang. World Bank in kumtin leilungtlun bursum leilawnnak zohkir salnak report ca an suah ih tuikum telin 2023 le 2024 hrangah Myanmar bursum leilawnnak cu a hnget lo ruangah report ca ihsin an hlonnak a si thu World Bank in a tarlang a si. World Bank in report ca an suahmi ah Myanmar bursum leilawnnak ṭhanso dan cu 2014 ah zatek 8.5, 2015 ah zatek 7, 2016 ahcun leilungtlun bursum leilawnnak a fung kum a si nain Myanmar bursum leilawnnak cu zatek 8.6 in a ṭhangso. 2017 ah zatek 6.8, 2018 ah zatek 6.2, 2019 ah zatek 6.4 a ṭhangso. 2020 ahcun COVID natnak in Myanmar bursum leilawnnak ṭhanso dan a kai tang ih, 2021 kum ah thuneihnak lak a si ihsin a ṭum suk vivo. World Bank cun 2021 ah ralhrang in thuneihnak an lak ruangah Myanmar bursum leilawnnak cu zatek 18 tiang ṭum suk ding a si thu a rak phuang zo. Kumtin a ṭhangso reromi Myanmar bursum leilawnnak cu Min Aung Hlaing in thuneihnak a lak ihsin zatek 18 a tlaniam ih tu dinhmun ahcun ruah khal ruah ban theih lo khawp in a tluksiat ruangah World Bank report ca ihsin hlon dinhmun tiang a thleng tiah theih a si. Min Aung Hlaing ih inn zatek 70 hnak ih tam an zuar zo, tiin NUG in a sim thu. Thuneihnak latu ralhrang hotu Min Aung Hlaing ih inn cu NUG cozah in zatek 70 hnak ih tam million 7 man an zuar suak zo thu an tarlang. Min Aung Hlaing in rampi leiram dik lo zet ih a lakmi Yangon peng Inya lamzin ih um cu eka 1.86 hrawng a si. A dang hmunram le inn, building pawl khal dik lo zet ih a laksakmi pawl cu pakhat hnu pakhat dohthlengnak hrangah an zuar vivo ding thu an sim. Himi hi ralhrang thuneihnak a cemnak ding ih lamzin a hmaisa bik karbak pakhat a si, tiin Ramding Khawng Wanji U Tin Htun Naing hminkhen in thu an suah. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing in dik lo zet ih a lakmi Yangon ramṭhen Kamayut peng Inya lamzin hmuan nambat 14 ih leiram le building cu a hlankhan ih zuar thei dingin mipi duhnak cazin lakkhawmnak an tuah. Ni ruk sung cazin an lakkhawmmi ah a lei duhtu mi 18,000 hnak ih tam zatek 97 in an lei duh a si. Paisa in billion 34 MMK hnak ih tam, American dollar in million 17 hrawng a si. Himi an zuarmi cu NUG in 2022 February thla ni 24 ih thu an suahmi tharum hmang SAC ralhrang in an laksakmi ralhrang neihmi leiram thawn a pehparmi dan pawl a paih pali le a paih panga vekin an tuahmi a si, tiah DVB in a tarlang. A netabik ah ralhrang in hrilawknak an tuah dingmi kan theihpi lo ih lamzin a phunphun in kan dokalh ding tiin DPNS party in an sim thu thannak kan nei ding. Ralhrang in 2023 August thla ah rampi hrilawknak a tuah tummi cu kan theihpi lo ih kan pompi fawn lo, tiah Democratic Party for a New Society, DPNS in June thla ni 10 ah an tarlang a si. Ralhrang in rampi hrilawknak an tuah ding thu an sim ih an timlam rero. Union Election Commission a duhduh a retmi khal kan pompi lo, tiah an sim. Ralhrang cun hrilawknak cu 2008 dan hrampi duhdan in a tuah ding ih thuneihnak dokaltu pawl lakah mipi cu 2008 dan hrampi sungih hnuklut dingin an zuamnak a si. Curuangah hrilawknak an tuah tummi cu thuneihnak dokaltu pawl thazaang siatsuah ding le ralhrang in harsatnak an ton reromi ihsin an luat duh ruangah a si. Cuih hrilawknak cu lamzin phunphun in kan dokalh ding, tiah an sim. Ralhrang in 2023 ah rampi huap in hrilawknak a tuah ding thu thuthangca simfiangnak pawl ah an sim rero zo. Mipum cazin an la ih pengthar khal bet in timlamnak an nei rero. Ramkhel thu hliakhlaitu pawl cun atu vek ih peng a ṭhan bet ciamconak san cu hrilawk tikah PR hmang thei dingin tumtahnak thawn an tuahmi a si, tiah an hmuhdan an sim. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khalin kan lo sawm. Kan lungawi.